ni lwcus, yn dyn ni dros bach dau, fod y mwelydd newydd gyda ni. Pwy sydd wedi dod i weld ni heddi? Stan. A pwy yw Stan? Neu beth yw... O, gofio'ch cael o tan weld e. Beth yw Stan neu pwy yw Stan, Lois? Y Neidr. A ni wedi bod yn lwcus yn dyn ni. Ni wedi cael Stan yn y dosbarth am amser hir. Yn dyn ni hian, ni wedi cael ym a ni wedi gwneud lot o weithgareddau amdano fe. Pwy sy'n gallu dweud rhywbeth wrth Mrs Jones na rhai am Stan? Beth yw ni wedi dysgu am Stan? Hyd Stan yn 74. 74. Neu 72 oedd e? 74. 74 cm. Chi wedi mesur edrych chi yn rwydd i fesur Stan? Na, pam oedd e ddim yn rwydd? Achos oedd e cadw symud. Oedd e cadw symud? Oedd e ddim yn aros yn llonydd i chi cael mesur e? Na, gofyr. Beth o'ch chi'n gorfod wneud i fesur e? O'ch chi'n defnyddio? Beth o'ch chi'n defnyddio i fesur Stan? Llinyn. Llinyn hir yn dyfa. Fel y llinyn sy'n ni'n defnyddio i hongian yr abalau yn dyfa. Llinyn. A pam oedd rhaid i chi defnyddio llinyn? Pam o'ch chi'n defnyddio llinyn, Lois Mary? A nid premesur. Na, o'ch chi'n methu tynnu Stan yn syth, o'ch chi? Na. Chi'n gallu mestyn Stan a cael ein syth i fesur gyda premesur. Dyma premesur mestyn i mynd gyda mestyn. O'ch chi'n gallu mestyn gyda hwn? Na. Achos bod Stan yn siarp dar i angithyn yn iga moga, mi chi'n gallu symud y llunyn i siarp Stan, yn dydwch chi? A beth o'ch chi'n gwneud wedyn? Erbyn bod chi'n mestyn Stan gyda llunyn, beth oedd rhaid i chi wneud nesaf, Daniel? Oedd rhaid i chi i rhoi y llunin a fel y ble oedd yn stopio. O'ch chi'n dal y llunin ble oedd Dan yn stopio? A beth o'ch chi'n wneud â'r llunin wedyn? Da iawn! O'ch chi'n mynd â'r llunin wedyn, o'ch chi'n rhoi e ar draws y premesur. A chi'n gallu dweud wedyn bod Stan yn 72 cm. Llywch chi ddangos i fi ble mae 72 cm ar y brynesur. Chydw mas, dwedwch stop wrth Mrs Jones. Iawn, newch chi gyfri gyda mis. Be dwi'n wneud? 0, 0, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125,
Os fyddwn ni'n ymestyn stan allan yn syth, mi fyddai stan o fan hyn i fan hyn, 74 cm. Os fy stan yn 72 cm, faint bydd hyd stan mewn blwyddyn arall, ych chi'n meddwl? A bydd e'r un hyd, neu bydd e'n tyfu? Tyfu. Reit, pan fydd stan wedi cyrraedd bod yn oedolyn, fel Mrs Jones, oedolyn, plentyn bach yw nawr, ynddo fe, oedolyn fel Mrs Jones, faint fydd e, os mae fe'n 74 nawr, faint fydd e'r un? Dwbl hwn, ynddo fe, dwbl 70. Fe'n pwyso? Rhes Marie. 300 gram. O, dwi'n pwyso yn fawr, fe'n drwm, ddim eto. A bydd e'n mynd yn fwy? Bydd. Bydd e'n mynd yn fawr. Pwy a sy'n lle dweud, beth ydych chi'n dysgu am stan? Beth ydych chi'n gwybod am stan ar hyn o bryd? Beth ydych chi'n gwybod amdano fe, Erin? Mae fe'n bwyta llygod. Mae'n bwyta llygod? A faint o weithiau mae Miss Thompson yn bwydo stan? Faint o weithiau, Siren? Un wythnos. Unwaith yr wythnos, Miss Thompson? Dau yr wythnos nawr. Mae'n cael dau yr wythnos. Mi oedd e, ti'n iawn, Siren, pan dechreuodd stan ddod i'r dosbarth, oedd e'n cael un llygoden yr wythnos, yn dyfodd mewn 7 diwrnod. Ond erbyn nawr, dwi'n credu, achos mae stan yn tyfu, mae angen dau, yn dyfodd. Mae eisiau fwy o fwyd. O, da iawn ti. Mae'n agor ei geg yn fawr pan mae'n barod am y bwyta llygoden. Mae'n agor ac yn ymestyn ei geg yn fawr. A beth mae'n mynd? Mae'n mynd. Barod. Snap! A mae'n barod am ei fwyd yn dyfodd. Beth arall chi'n wedi dweud am stan? Lys. Mae'n mynd yn llawn. Mae'n mynd.
Da iawn ti, dwi wedi ddim yn symud mewn llinell sydd. Mae e'n mynd yn i gam o gam, dwi wedi bod yn symud. Mae'n gweld yn symud ar y llawr. Och ar sut mae e'n symud. A mae'n mynd nôl dros ben i hunan yn dwi wedi. Da iawn. A dyma'n edrych yn 72 centimetr fyna. Yn edrych yn fach fyna, yn dwi wedi. Chos dwi wedi ddim wedi ymestyn allan, yn dwi wedi. Nada, beth am ei gefen e? Beth ych chi'n gallu dweud am ei batrymau fe? Mae e'n brydferth. Pam wyt ti'n dweud bod e'n brydferth? Beth sy'n brydferth amdano fe? Beth sy'n brydferth? Mae patrymau arno fe, ydyn nhw. Sut fyddai ti'n disgrifio i batrymau fe? Pa fath o siopio ti'n gweld ar ei gefen e? Rhai yn syth. Rhai yn syth? Ti'n gweld llinellau hir? Rai yn smotio, da iawn ti. A pa liw byddai ti'n disgrifio fe? Brown. Pa liw i eraill ti'n gweld? Chi'n gweld di, brown, bach o wyn. Pa siarad byddai ti'n disgrifio i benne? Fel fath o triongl, ti'n iawn ydw e? Mae e'n mynd yn bwyntio yn y blaen ydw e. Da iawn ti. Pwy sy'n gallu dweud am ei gorffa? Mae e'n lwbio, gysi. Sut mae fe'n tymlo? Sut mae fe'n tymlo? Erin? Bach yn squishy. Bach yn squishy, ti'n dweud, yn dweud? Pan ti'n dal e, bod ti'n squisho. Bach yn squishy. Beth yn dal o ti? Yn oer, yn dweud. O chi'n dweud, chi'n cofio pan dal Stan i ddechrau, o chi'n gyd yn dweud bod Stan yn mynd i rhai o chi'n dweud bod e'n mynd i dimlo'n dwym yn oedd e? Na. Nac oedd, roedd e'n teimlo'n oer yn dod e, oedd e oer. Beth am ei gorffa? Ydy fe'r un faint o'r top i'r gwylod? Ti'n gallu gweld yn canol i gorffa fan hyn. Mae'n dechrau'n dynnu ar blaen i gynffo e, a mae fe'n mynd yn fwy tew, chi'n gweld e? Mynd fwy tew yn y canol, yn y ganol e. A mae fe'n mynd wedyn yn dyneuach eto, helo Stan. Mae'n dyneuach wrth bod e'n mynd ôl at i benne. Ble, os fydd y Stan yn dal llygoden, ble fydd y llygoden yn setlo yn ei gorffa, Osian? Ble fydd e fe'n aros? Dwi'n cofio ni'n siarad yn hwn. Ble fydd e fe'n aros? Yn dwy. Yn dwy ti'n mynd. Ble mae dy fwy di'n mynd? Yn bola. Yn dy fola di. Ble mae bola Stan? Ti'n pwyntio ato fe? Ble mae'n bola fe? Ble mae'n bola fe? Ie, yn y canol, yn dweud, fe wneud ni'n dweud. Os fydde Stan wedi bwyta llygoden bore yma, bydde'r llygoden yn aros tu ar fan hyn, ydw? Do, gaffa un roi. Do, yn gweld e. Fan hyn, llygoden dal mewn yna ar hefyd. Fyna, a mae'n barod nawr i brosesu'r bwyd fel ych chi'n gwneud yn eich bwyna chi, ydw? Os fydde Stan, o bachgen yw Stan, yn ferch, a bod e'n cael babi bach, sut bydde fe'n cael y babi? Beth maen nhw'n dodwy rhywbeth, ynddyn nhw? Oi, ynddyn nhw. Mae nadrodd bach yn dechrau bywyd fel ciw bach, a mae'n dechrau fe. Oi, ynddyn nhw. Oi, ynddyn nhw'n sylw fan hyn, chi'n gweld? Oi, a bydden nhw'n dodwy nhw fyna. Y twll bach i gofyn hyn, lle bydde'r wy yn dymaso. A pa faint yw bydde'r wy? Wyddo. Wyddo seis, ynddyn nhw? Yn dechrau bywyd y maint yna dweudwch. Fel wy, chi'n cael ei record yn credu bywyd. Ie, bod fi Stan ddim yn cael, ond os gael ni merch. Ie, byddwn yn dod wy. Dwi'n merch yn gallu cael rhai. Ie, byddwn yn cael babis bach yn adro. Dros bach. Ie. So bach gen i wneud yn gallu cael babis. Dyn dod wy wyau, nad yn. Nad yn, chi'n iawn, da iawn chi. Ie, dwi'n mynd i lo. Reit, da iawn.